Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tiyamikeso Mulungu makamaka kuti watolilola chokhala ndi nthawi imeneyi yakutha kuphunzira mawu a Mulungu. Tiyamikire tonse amene tayamba kukhala pa msonkhano uno kuchokera dzulo komanso kufikira tsiku la lero pamene takhala tikuphunzira maphunziro osiyanasiyana kuchokera buku lopatulika. Monga mmene tamvera muja, ine ndikhala ndi nthawi ndithu yochepa koma yoti tithandizane pophunzitsana paphunziro lokhudza Maitanidwe. Tikakamba za Maitanidwe mwina ziko zongokhala zachilendo kwa iwo amene asali mwina mu mpingo wa Khristu, koma kwa ambiri amene tili mu mpingo wa Khristu nkhani imeneyi ndi nkhani imodzi imene ilipo ndithu pakati pathu, chifukwa ndi nkhani imene magome ambiri zooneka kuti zatikhudza komanso zapangitsa kuti ena ifanya kusavana mwina pakhale ngati kusagwirizana ngati pagome mwina ena kumene muchokerako zili choncho ndithu. Koma chinthu chofunikira kwambiri kuti pasonkhano tipezerepo mwayi pamene anthu labwera kuchokera magome osiyanasiyana kuti tithandizana kuti kodi buku lopatulika limati chani pa nkhani imeneyi. Choyambirira kuti timvetsetse bwino pa nkhani imeneyi tochiona kuti tiyambe kaye taona zokhudza magawo asanu. Mpingo wa Khristu kwa nthawi yayitali wayenda ukukhulupirira kuti kupembedza Mulungu tsiku loyamba la Sabata kumatenga magawo asanu kapena magawo 5. Patapita nthawi tikukhulupirira zimenezo, kenako pakati pathu panadzabwerano maganizonso ena onena kuti magawo ora aoneka kuti si 5 koma aoneka kuti ndi 6. Ena amanena zimenezo. Kenakonso ena amene kuti yayi koma si 6 iso zooneka kuti 7. Ukapitanso kwina ukamva kuti koma si 7, magawo ora analipo 9. Ndikuona kuti kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani pakati pathu. Mpingo wa Khristu wakumana ndi zina zovuta ngati zimenezo, komabe ife tikhala kutenga nthawi yayitali kuonetsa pa magawo asanu ndipo ndikuonetsa kuti kodi buku lopatulika limati chani pa magawo amenewa. Makamaka malingana ndi mmene ndalikozera ine phunziro langa, ndifuna kwambiri kuti timvetsetsane pa zifukwa kapena chifukwa chachani timayenera kuchita magawo amene tili nawo. Mwina ena munamba mwazionapo anthu apita kumpira momwe tadzionerera mpira, umaona mwina ali busy pa foni ndakabva kenako zatani chinya okay, koma ali kumpira kuti koma ali busy ndi zina ndi amadzi afuna yang'ana mpira akabva ali pa mpira koma chimene chamubweretsa ndi kuti munthu isakuchitani tsopano. Fala khati chimene wabwerera ndi mpira za fona nakazisiya sana akafuna kuona akabva phokoso. Tilipo Akhristu ambiri mu mpingo wa Khristu amene timatodziwa ndithu kuti magawo alipo asanu, koma mwina cholinga chake sitichitaniso sitichidziwa. Ndipake nthawi zino umapeza mpingo wina wa Khristu mgonero osapanga, umakapeza mpingo wina wa Khristu Akhristu ambiri osapereka, umakapeza mpingo wa Khristu wina zochitikaso zachilendo. Chifukwa chake nchani nthawi zina zinthuzo zili choncho? Cholinga cha zimene timayenera kuchita zinthu sitizitani. Choyamba tiyambe kuona pemphero. Tikakamba ubale wa munthu ndi Mulungu, ni ubale umene Mulungu anawika pachiyambi polenga munthu. Si ubale umene inu munatofuna kuti tikhale nawo ndi Mulungu ayi, koma Mulungu pomulenga munthu mu munda wa Edeni muja anazikozeratu ndithu munthu uyu ndine tiyenera kukhala pa ubale wabwino. Tikakamba za ubale wabwino tikukamba za anthu amene amalumikizana, za anthu amene amayendera limodzi, tikukamba za anthu amene cholinga chawo nchinga. Tikaona pemphero ndi njira imodzi imene Mulungu anayikira yoti inu ndi ine tidziyankhulana ndi Mulungu. Panakakhala kuti palibe pemphero inu ndi ine sitinakamathoyankhulana ndi Mulungu. Chifukwa chake ndi chani sitingayankhulane ndi Mulungu? Kodi Mulungu tikoza mulembera message? Mukoza muimbira foni?
koma tikafuna yankhula ndi mulungu timayankhula naye bwa ndi pemphero. Anayika njira yoti tikafuna yankhula ndi mulungu tizigwiritsa ntchito pemphero ndani? Ndinu? Ndi ndani? Ndi mulungu. Ndati tikuona kuti pemphero cholinga chake mulungu anayika kuti ife tikakhala zolankhula, tikakhala ndi zodandaula, tizitha kuzitenga ukapereka kwa mulungu kudzera mucha? Kudzera mu pemphero. Ngati inu simupemphera, ndiye kuti ziutanthauza kuti iwe ndi mulungu simura. Alipo anthu angati amene ali pabanja pano? Ambiri. Tilipo anthu angati amene titatha wiki osayankhulana ndi akazi athu nyumba kapena amuna athu kumandutsana nyumba imodzi, ndeti kumanena kuti akuma nyumba mwathu zonse zili bwino. Tilipo angati amene tinganene zimenezo? Ukutha wiki osayankhulana ndi mkazi wako, osayankhulana ndi mwamuna wako, ndakaufunsani anthu kuti koma nyumba muzili bwino, ndeni muri zili bwino kwambiri. Munayankhulana liti? Ati nayankhulana cha mu kodi cha mujani mu Juni. Atapereka kuti nayankhulana mu Juni koma zili bwino. Zikokhala zili bwino? Chifukwa chani si zili bwino? Simulankhulana. Ndatangoganizani chimodzimodzi ndi mulungu eri. Tilipo anthu angati amene mulungu wiki ino sinayankhulaneko naye. Chabwino tilipo angati amene mulungu sinayankhulaneko naye lero. Takwezani tikuoneni ngati mukwanitse. Ngakhale sitinakweze, ziutanthauza kuti lonse lero linapemphera kwa mulungu pano. Ena dzulo munapemphera kwa mulungu, ena dzana sinapempherenso kwa mulungu. Ndataganizani ngati ndi akazi athu ndi amuna athu tikatha masiku osayankhulana timati sizili bwino. Koma tikatha masiku osayankhulana ndi mulungu tikuti zili cha? Muona kuti zili bwino ndithu? Njira imene mulungu anayika yoyankhulana naye ndi pemphero. Ife kuti titengezo lankhula zathu pititsa kwa mulungu ndi pemphero. Njifaka pa buku la 1 Thessalonike chapter 5 verse 17 amatilimbitsa kuti tipemphere kosalekeza. Munthu kupemphera kwako kukakhala kolekeza, udziwe kuti pamene olekezerapo pamene payambira mavuto malo wako ndi mulungu wako. Akutiuza kuti pemphero lathu tikhalesa ambiri. Msonkhano ngati uno ukatha, tikamabwerera kwathu akamakatifunso kodi msonkhano wayenda bwanji? Mudziwa ngati pangakakhale vuto limene ambiri angakalinene kwawo kuti kokakhala chani. Ambiri akambonena kuti msonkhano mwina sunayende bwino. Ine zona ndinagona ndi njala ine. Tikudandaula kuti sitinadye, koma sitidandaula kuti sitinapemphere kwanda. Moyo wathu wa Chikhristu uli bwanji? Tiyeni tikumbuke tikaona pa buku la Maitanidwe chapter 2 verse yake ya 42 amatiuza kuti pemphero ndi gawo limodzi la kupembedza. Pamene Akhristu akumana chonchi kapena mpingo wakumana chonchi, ndi chinthu chofunika kuti Akhristu kapena mpingo tithenso kupemphera kwa mulungu wathu. Ndeti kuona kuti pemphero lili cholinga loti inu ndi ine tithe kulumikizana ndi mulungu wathu. Mulungu wathu sitingayankhulane naye pogwiritsa ntchito foni, koma mwapemphero basi. Nde munthu akafunsa kuti kodi pemphero lofunika bwanji, talidziwa kufunikira kwake? Ndi njira yokhayo imene tingayankhulane ndi nda. Ngati inu simupemphera mudziwe kuti ndi mulungu wanu simura. Chachiwiri chimene mulungu anatipatsa ndi chokhudza nyimbo pakupembedza kwathu. Pano taona abale ambiri ayimbitsa nyimbo mwabwino kwambiri. Taona Akhristu ambiri tayimbanso mosangalala. Tayimba chonchi chifukwa chake ndi chani? Tikaona pa buku la Efeso chapter 5 verse 19, komanso pa Kolose chapter 3 verse yake ya 16, mawu a mulungu amatiuza kuti tiyimbirane wina ndi mnzake.
komanso tikamayimba tiimbe nyimbo za uzimu eri mene palili pano wina atapezero ayimbitsa nyimbo mwina kaya Lucia Sipanda ya Skefa eri nando atamadutsa uko ngati koma pali chani apo apa la chali chiro apo akozaona tizigwirizana mwina ndiye tikupeza kuti ife ngati akhristu baibulo limatilimbikitsanso kuyimba. Tikaona pa buku la Efeso chapter 5 verse 19 komanso pa Kolose chapter 3 verse yake 16 amatiuza kuti kuyimbirana kapena kuyambirirana wina ndi nzake. Mawu oti wina ndi nzake afuna kuyotsa maganizo onena kuti ikafika nthawi yoti tiyimbire Mulungu sanakonze kuti kagulu akakokha ndiye kadziyimbira Mulungu, koma wina ndija ine pamene ndikuyimba inunso mutaniso tonse tikamayimba tuyimbira ndani? Ambiri tinapitako kukaonerera masewera ampira eri tikapita kukaonerera masewera ampira mapuleya aja akamamenya amamenya kuti awaonerere ndi ndani? Amene tapita aferi chipembedzonso nthawi zinakonzo chiganizira choncho pamene takumana chonchi amene amaonerera chipembedzo chathu ndi ndani? Ndi Mulungu. Chipembedzo Mulungu sanachikoze kuti ena ake adzipembedza ena ake adzikokhala mono koma apa ndezikuyenda bwino apa. Koma aliyense amene obwera pa chipembedzo adzidziwa kuti ngati pali munthu woonerera ndinda ndetiganizire kuti ena amanena kuti tikoza umayimba makwaya. Akamayimba makwaya aonerera kwaya ndi ndani kapena amverera kwaya ndi ndani? Ikamayimba kwaya amayembekezera amene tikuyimba kuno ena anu mudzikhala kuti muyang'ana nda ndakuti oonerera chipembedzo wasanduka sakhalanso Mulungu kenako amakhala nda ndipake anthu timati kwaya iyi ndiye imayimba bwino koma iyi siyimba cha chifukwa choti oonerera chipembedzo nda osati Mulungu. Komanso ndakuti chifukwa chake timaona kuti munthu woti ali mukwaya mwina wapanga mawu wasasa mawu eti ndiye timanena kuti awasayimba nawo kwaya lero fa mawu ata chifukwa chani kuti sayimba nawo mawu asasa oonerera chipembedzo ndida osati ndani? Anakhala Mulungu anakati mawu asasa tiziganizire chonchi. Kwani munthu akati mawu ake asasa akapita kwawo amatonena kuti ndipatseni sima? Amatonena kuti ndifuna madzi akumwa? Kunyumba kunena madzi akumwa kufuna sima, koma kutchali chiruta sayimbe foti mawu ake ata chifukwa choti oonerera chipembedzo nda osati Mulungu. Ndiye tikaona gawo la kuyimba Mulungu anakonza kuti oonerera chipembedzo ndi Mulungu osati inu osati ine. Ndiye chifukwa mpingo wa Khristu tikamayimba aliyense amata mulibemo makwaya mulibemo zida chifukwa Mulungu anakonza kuti chida chachikulu ndi mitima yathu tiyimbe mokondwera. Si amatero eni zidazo zimayimba mokondwera? Chida kuti mukadziwa kuti sichingayimbe mokondwera mukaonera apa pamatobwera wina omenya awasayimba bwino tachotseni koma takatengeni wakuti zunsozo ti chidacho pacho khasichacha. Mulungu anakonza gawo lachiwiri nyimbo kuti timuyimbire Mulungu, tiyimbirane wina ndi nzake. Chachitatu chimene Mulungu anachichika mukupembedza kwathu ndi mgonero. Mgonero chakhala chinthuso china chomvetsa chisoni kwa akhristu ambiri. Alipo akhristu ambiri kapena mipingo yambiri imene mgonero amachita akakondwa kapena ena malo moti atenga chipatso cha mpesa ndi mkate opanda chotupitsa amatenga floze, shell plum, mabulosi, majambula
bora nidzioneka ledi. Kodi Mulungu amafuna kuti chioneke ledi basi? Mulungu amafuna chipatso cha mpesa. Ena nkati amatenga biscuit akoza kukhala odula oposa flour inderi. Koma Mulungu anafuna biscuit. anafuna nkati opanda chochokera ku flour. Cholinga cha mgonero ndi chani? Paona kuendera chapter 11 verse 25 akuti tichite fandi chikumbukiro chanda cha imfa yanda Yesu Khristu. Tikamachita mgonero timakhala tikukumbukira za imfa Yesu Khristu, tikulalikira za uthenga wa Yesu Khristu. Timalalikira bwanji za uthenga wa Yesu Khristu? Pamene tikuchita nawo gawo la mgonero, timauza anthu kuti ngakhale sitiloyankhula mawu, koma zochitika zathu zimauza anthu kuti ine tikuchita mgonero kwa Yesu anandita. Tikangoyatsapo mgonero zoti Yesu anatifera, anthu sangafunse, sangadziwe. Mwina yakozodziwapo waforokozera mwa njira ina, koma mgonero okha pa okha ndi chizindikiro chowauza anthu kuti Yesu anandifera. Ndiye tikaona mgonero Mulungu pamene anawuyika, sanangoyikanso kuti basi, koma anayika ndi zolingaso zimenezo. Kulalikira za imfa yake, komanso ukumbukira zacha? Ukumbukira zachani? Za imfa yake. Gawo lathu la namba 4 ndilokhudza chopereka. Nthawi zina anthu sitidziwa kuti kodi chopereka Mulungu anachiyika chifukwa chachani. Kuti kodi chopereka munthu anangozikoza. Nthawi zina inde anthu ena amasiya kupereka pa zifukwa zolondola kwa iwowo, koma zisali zolondola kwa Mulungu wetu. Pali mipingo ina ya Khristu imene amene amasunga chopereka amangodya. Munaonapo? Ikafika nthawi tulutsani chopereka, nkhani zazitali zitali nkhani kuti koma pano chopereka chituluka pano. Aya, koma tsiku lija nditatenga ndinapita nacho nyumba, ndazira kapita moyo ndinambe zoti mwana zinatere, ndazinatere koma musanandaule koma chilipo. Chili kuti? Aya, koma ndimene ndaforokozera nkhani yakewo. Chopereka chili ndi ntchito pa mpingo. Tikumbukira kuti ntchito za mpingo ndi zitatu: kulalikira mawu, kulimbikitsa Akhristu, komanso thandizo osowa. Kodi mpingo wanu pa ntchito zitatu zimene machitako cha? Pali mipingo ya Khristu yambiri imene imasangalala umanena kuti ku banki kwathu tili ndi 1,560,000. Tatenga tithandizemo osauka, anena kuti cha tonse ndifosauka pano athandize zake ndani. Cholinga cha chopereka ndi kugwira ntchito zimenezo. Mulungu sanangokodza kuti anthu tidzingopereka popeza takondayi, koma chifukwa chona kuti pa magawo athu akupembedza tsiku loyamba la Sabata paona kuendera chapter 16 verse 1 ndi 2 amatilamulira kuti aliyense Khristu amenera kuti tsiku lopereka ndi tsiku loyamba la chani? Lero tikozopereka chifukwa chake ndi chani? Si tsiku loyamba la Sabata. Sizurandauza kuti lero sungathandize munthu ena, koma tukamba zopereka ngati gawo limodzi la magawora opembedza. Chopereka chili ndi ntchito zimenezo pa mpingo, chili ndi cholinga. Ngati inu simupereka mukulepheretsa kugwiritsa ntchito ya Mulungu. Nthawi zina pala anthu ena amene amagwira ntchito ya Mulungu amalalikira, amene amafunira thandizidwe ochokera pa chopereka chili palosauka pa mpingo eti amafunira thandizidwe pa chopereka chimenecho. Ndeti kaonanso gawo limene la chopereka, gawo lathu la namba 4 ndilonena kuti
Mulungu analiyika ndi cholinga chakuti tikathe kuthandizira mpingo wa Ambuye. Gawo lathu la namba 5 ndilokhudza ulaliki. Talika kumapeto osati popeza dongoso lake limene okhala chonjere. Koma gawo la namba 5 ndilokhudza ulaliki. Ili ndi gawo limodzi limenenso lili lofunikira kuti lilimvetsetse kuti kodi cholinga chake ndi chani. Tikaona pa buku la Mateyu chapter 28 verse yake ya 19 mpaka verse yake ya 20, timapeza Yesu Khristu akuwalimbikitsa ophunzira ake kuti ali ndi ntchito yotenga uthenga wa Mulungu kupititsa kwa anthu onse pa dziko lapansi. Ntchito imeneyi ndi yopatsirana. Atumwi anayitenga kwa Yesu, atumwi anapatsira ena, ena anapatsira ena, mpaka na yatipeza ife lero. Pamene ife yatipeza sizurata zoti ntchito imeneyi ithera pa ife ayi. Ifenso tiyitenge tisireso nda tisireso enako. Enanso adzipitirira nayo. Chifukwa chake nchani ili yofunika ntchito imeneyi? Pa 2 Petro chapter 3 verse yake ena inamanena kuti Mulungu safuna kuti wina aliyense akatayike. Cholinga cha Mulungu nchonena kuti munthu asakatayike. Ngati munthu akatayike chifukwa cha iyeyo ali mvuto. Koma cholinga cha Mulungu choti aliyense akatayike. Anthu akapulumuka bwanji? Titenge mawu a Mulungu ukapatsira anthu kuti awadziwe. Tikaona pa buku la 2 Timoteyo chapter chake ya 3, owerenga apa ndemu tiwerengere 2 Timoteyo chapter 3 verse yake ya 16 ndi 17. 2 Timoteyo chapter 3 verse 16 ndi 17. Verse 16 akutere, lemba lililonse adaliuzira Mulungu. Choyamba chimene akunena apa akunena kuti ndi malemba angati amene Mulungu anawauzira. Lililonse. Kodi munthu atanena kuti malemba ena anauzira, wina atanena kuti lemba lililonse analuuzira, anena zofanana tuwa? Baibulo lati ndi malemba angati amene anawauzira Mulungu. Pitirizani vesiyo. Ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso. Akuti choyamba lemba lililonse limene Mulungu analuuzira limapindulitsa pa chachiwiri chitsutsano. Chitsutsano mmachidziwa? Munamba mwatsutsanapo ndi munthu? Kodi ukamatsutsana ndi munthu umafuna pamapeto pake zithe bwanji? Titengere kuti munthu amanena kuti ukamapita ku Zanzi Estate umalowera uku. Wina kuti mukunamba kainuyo. Zanzi Estate umalowera uku. Nde mutsutsana. Chimene mutsutsira amene ati mmalowera uku nchani? Akulakwitseri? Ngakhala amakhulupirira kuti umalowera uku koma zona zake umalowera ku? Ndakuti malemba cholinga cha malemba chakuti ngati umaganiza mwa mtundu wina koma ukamva mawu a Mulungu akutsinde kacha. Ndende ukufunseni funso ili. Kodi munthu akhoza kusindidwa kaganizidwe kangati m'moyo mwake? Kamodzi? Kawiri? Karatu? Kangati? Ndakuti chimene mawu a Mulungu amachita ndicha amakutsutseni. Munthu lero tikhoza kumuphunzitsa za ubatizo kubatizika. Koma ngati kumene achokera amakhulupirira kuti ukabatizika gonero khati machita kamodzi pa miyezi 3 kapena ka 4 pa chaka. Chachiwiri chimene lero mutsutsa ndi choti ngati makhulupirira ubatizo solondola mwabatizika, koma makhulupirira gonero machita ka 4 pa chaka ziwe zonse zora. Ngati amakhulupirira kuti kupereka umapereka mwa mtundu wina kwa muzasa ziwe zonse zora. Ziwe zuranda uzoti munthu amatsutsika kangati? Kamirimbiri. China ati chimene imachita ndi chani lemba? Chikonzero. Akakamba za chikonzero afuna kamba kukonza.
ena lili ndi ana pano amene ukamamenya umamenya kuti waononge, umamenya kuti ufunora. Ndakuti chimene mawu a Mulungu amachita, mawu a Mulungu amatikonza. Ambiri tikudziwa Paulo ali Saulo, chinamukonza ndi chani? Timaona zathu ena amapanga Simon Wanyanga, chinamukonza ndi chani? Ndakuti mawu a Mulungu amakonza munthu. Munthu amakonzeka kanga. Zathu Simon Wanyanga atakhala Mkhristu koma analinso ndi nzeru zina zora kuya mukumbukireni. Amanati ndikuguleni mphatsozo. Kaya kana muzora mphatso za Mulungu sizitero. Ndati munthu apitirizabe kuta. Mawu a Mulungu amapitirizabe kukonza. Chikhristu palibe munthu amene anganena kuti tsopano ndamaliza Chikhristu. Kapena mwina alipo nkutheka. Alipo angati amene anamaliza Chikhristu pakati pathu. Ine sindamalize koma mwina ina alipo eti. Alipo angati amene anamaliza Chikhristu. Ina kali Chikhristu unachimaliza ndi tsiku loyamba la Sabata bwezi usakupita eti. Nango dzipita okata. Mesa unachimaliza. Ndachipaka kunena kuti mawu a Mulungu amapitirizabe ife kuti kuoza kenako kumapita kuti cha chilangizo cha mchilungamo. Akuti chilangizo koma chilangizo chake chacha. Chifukwa nchana agwiritsa ntchito mawu chilangizo cha chilungamo. Pali chilangizo china si cha chilungamo. Munaona anthu akulangizana kumazola kwika? Mawu a Mulungu amalangiza kumazora za chilungamo. Pamene munthu akumva mawu a Mulungu akulati akulangizidwa, akukozedwa, akusinthidwa kuti akhale munjira yoyenerera. Zimene zikutanthauza kuti popanda mawu a Mulungu zinthu 5 izi sizingatheke. Mawu a Mulungu anauziridwa, amapindula pa chiphunzitso, chitsutso, chikonzero komanso chilangizo. Zikhoza kutheka munthu walalikira wamaliza. Kwa ine akundikoza, kwa wina akumutsutsa. Ndiye cholinga cha mawu a Mulungu. Mukati muone magawo 5 aja amene tili nawo. Magawo aja magawidwa mbali ziwiri ngati simunaonetsetse mene tingagawire. Timagawa mbali ziwiri morani. Pali mbali imene munthu amachita, ndi pali mbali imene Mulungu amachita. Kuti mumvetsetse ndikufunsani funso ili ndi aliyense adziyankhe. Amapemphera ndani pakati pa Mulungu ndi munthu? Amapemphera ndani pakati pa Mulungu ndi munthu? Munthu? Amapereka chopereka ndani pakati pa Mulungu ndi munthu? Amakumbukira imfa ya Yesu Khristu ndani pakati pa Mulungu ndi munthu? Amaimba nyimbo ndani pakati pa Mulungu ndi munthu? Taona kuti magawo 4 akuchita ndida kuwatenga munthu kupititsa kwa Mulungu. Ndetione gawo la ulaliki. Gawo la ulaliki amayankhula ndani pakati pa munthu ndi Mulungu? Ndati tikaona magawo 5 athu ndi magawo magulu anga. Mbali imene munthu amachita ndi mbali imene Mulungu amata. Inu mukachita magawo 4 mukayimba mukapereka mukachita mgonero mukachita zina zija. Imafika nthawi yoti inu mukhale pansi. Mulungu akuyankhule mkoni nanu. Si inu mwatenga zanu kupititsa kwa Mulungu. Ndiye afika nthawi yoti Mulungu atitani? Nchifukwa mawu a Mulungu akuti zinthu amatitsutsa amatikoza. Ndiye ndikufunseni chonchi. Ngati afika nthawi yoti Mulungu ayankhule. Ife tikamapemphera, tikamayimba nyimbo, tikamachita chopereka. Timayembekezera kuti Mulungu watimva kapena sanatimve tikapemphera. Tikapereka timayembekezera kuti Mulungu alandira sanalandire. Nde Mulungu akayankhula. Mulungu amayembekezera chani akayankhula? Mawu a Mulungu akalalikidwa amayembekezera chani Mulunguyo?
Amembeza ati ngati pala anthu osakonzeka ara, ngati pala anthu osatsutsika ara, ngati pala anthu osalangizidwa ara. Chapangitsa kuti alangizidwe ndi chani? Mawu a Mulungu amene alalikidwa. Nde munthu walalikira wamaliza, nde papezeka munthu ofuna kutsutsika, nde ine nkanene kuti izi zisokoneza chipembedzo. Inakhala kuti zimasokoneza chipembedzo. Mulungu anakayika kuti tsiku loyamba la Sabata anthu adzitsutsika. Ndifuna tifese. Inakhala kuti ife tikuganiza kuti munthu akalalikidwa, pakakhala kuti pala anthu afuna kukonzeka, nde tikanene kuti musakonzeke chifukwa musokoneza cha. Anayika ulaliki muzipembedzo ndi ndani? Ndinu ndi Mulungu. Nde Mulungu amene wakuyikiraniyo akuyembekezera chani? Ayembekezera anthu atsutsika akonzekere. Nde anthu akakonzeka nde munthu amene sanayike akanene kuti izi zisokoneza chipembedzo. Cholinga cha ulaliki ndi chakuti anthu akonzeke. Munthu amakonzeka kangati? Kamodzi? Kawiri? Amakonzeka kabiribiri. Ena amanena kuti ayi munthu ena amalapa chifukwa cha mgonero. Munamvapo ena anena choncho? Apapa Maitanidwe wakulakwitsa chifukwa anthu amalapira mgonero. Nde ndiufunseni chonchi. Dzulo mawu analalikidwa. Munaona ena ena akanayima mafuta omalizika. Ena amalapa kuti sanapembedze. Anthu aja amakonzekera mgonero dzulo. Amene amalapa kuti sanapembedze dzulo amakonzekera mgonero dzulo. Koma amalapa chifukwa chani? Mawu a Mulungu awara. Inakhala panalibe mawu a Mulungu anthu aja anakayima. Okay, ndiufunseni chonchi. Msonkhano utha mawa mudziwere. Kodi mande litakwana ne mutadzapeza wina wadzayimirira apa kuti afuna ubatizo mande. Mukazoti chuchitika chani? Mukora awo abwera tsiku lolawika sizogwirizana zimene zikuchitika pati. Koma munthu akamaliza kulalikira munthu kuimba ndetu dzorera kuimba ifo cha. Tinaonapo mipingo ina ya Khristu imanena kuti akangolowa muchipembedzo tsiku loyamba Sabata umapeza kuti akuti nyimbo ya Maitanidwe kungolowa anthu. Nde kumati kodi ari ayitanidwa chachitika nchani? Munaonapo mipingo yachoyo yoti kungolowa kupemphera akuti nyimbo yacha. Nde kumafunsa kodi chayitanawa ndi chani? Mwina ena ali ndi yankho of course. Koma ambiri ludzoti zimene zikuchitika apa zindoti zoranizi. Ndoti zolakwika. Anthu Maitanidwe si gawo palokha. Ndi zotsatira chifukwa mawu alalikidwa anthu alasidwa mu mtima. Ena amanena kuti ndazino kamagwiritsa ntchito buku la Machitidwe chapter 2 amanena kuti simungagwiritsa ntchito la Machitidwe chapter 2 kuti popeza anthu analakwira fwa mpingo amatuna lusana ta. Munamva anthu anena zimenezo? Arapati mpingo na lusana yambere. Koma chimene amaphonya kapena chimene chimaonetsa kuti anthu osakudziwa ndi ichi. Mukati muona anthu 3,000 obatizidwa aja. Baibulo limati anata anawaonjeze. Mesa imatero. Ndena kauti mpingo wayamba ndi anthu 3,000. Bwezi mawu a Mulungu akuti 3,000 aonjezeredwa. Umaonjezeredwa popanda chinthu. Zimene zusonyeza kuti mpingo sunayambe chifukwa anthu 3,000 abatizika ayi. Mpingo unayamba chifukwa mphamvu lonjezo la Mzimu Woyera lata. Pamene lonjezo la Mzimu Woyera linafika patu pamene mpingo unayambira. Ndipaka anthu 3,000 anaonjezeredwa. Suonjezera kuchimene kulibe. Nde munthu atanena kuti mpingo unayamba pamene anthu 3,000 anabatizidwa. Ndi zizindikiro chakuti akulangula 40 mwina
zolosera zimene zidzayamba zosoyeza kuti mpingo dzayamba bwanji sakuzidziwa. Kapena anenera aja ankalosera kuti mpingo dzayamba anthu 3000 akabatizidwa, koma ankati cha akalandira mphatso yacha mu Yerusalemu. Ndi awalandira mphatso ya zibwera mpamene mpingo wayamba ka. Mpaka anthu 3000 akuta suwonjezera chimene kulibe. Mpingo unayamba anthu 3000 asanawonjezereke. Ndiye inu ndi ine tizindikire kunena kuti mawu a Mulungu ndi amene amasintha munthu. Maitanidwe akubwera chifukwa ndi zotsatira za mawu aja. Mene palili pano basi olokapena utapita pa nyumba ya munthu ambiri azilalika alipo pano amene amalalikira khomo ndi khomwene. Ndangati amene munapitako pa nyumba pa munthu ukangofika kuti mubatizika simubatizika. Alipo angati anapanga zimenezo. Alipo alalika angati amene anangofika pa nyumba ya munthu kuti mubatizika simubatizika. Alipo anga. Chifukwa yake chani sunga pange zimenezo. Nzopanda zeru. Koma chimene mmapanga cha ukafika umati tabwe ndifa mpingo wa Khristu, tabwera ndi mawu a Mulungu, tufuna tupitseni za ubatizo. Ubatizo chakuti. Ukamaliza kenako pamene umati cha mubatizika kapena cha. Sungangofikira fundo eri mubatizika kapena simubatizika osanangule china chilichonse. Sizikatheke. Koma tikabwera mu mpingo tumafuna nena kuti tikangokumana kenako tiyambecha. Nekumadabo kuti kodi kuganiza kwathu kuli pati. Mawu a Mulungu tikwayika pati. Timalize ndi fundo iyi yomaliza yonena kuti nthawi zina alipo aziphunzitseni akumaphunzitsa kuti munthu amalalikidwa kamodzi. Munamvapo? Ngati simunamve muamva nde mukonzekere kuti akupezani. Alipo ena akumaphunzitsa kuti munthu amalalikidwa kanga. Koma ndifuna ndikuonetseni pamene amalakwa. Owerenga atiwerengere pa buku la Roma chapter 1 verse 8. Roma chapter 1 verse yaka number 8. Yes. Palembedwa motere. Poyamba ndiyamika Mulungu wanga mwa Yesu Khristu chifukwa cha inu nonse. Chifukwa kuti mbiri ya chikhulupiriro chanu idamveka pa dziko lonse lapansi. Paulo akulembera mpingo wa ku Roma kwauza kuti poyamba ndiyamika ndani? Ali ndiyamika ndani? Mulungu chifukwa cha mbiri yanu ya chikhulupiriro chanu yamveka pa malanga. Ali yamveka pa malanga paliponse. Kodi akati mbiri ya chikhulupiriro afuna nena kuti chani? Anthu anala Khristu sanala Khristu. Buku la ku Roma limalembedwera kwa ndani? Mpingo wa ku Roma. Ndakunena kuti inu akhristu a ku Roma mbiri ya chikhulupiriro chanu yamveka pena paliponse. Paulo akunena kuti awa ndi akhristu chifukwa mbiri ya chikhulupiriro chawo yata. Koma chimene anayankhula chinthu ichi pa verse 18. Pa verse 15. Verse yaka number 15. Chotero momwe ndingakhoze ine ndili kufuna kulalikira uthenga wabwino kwa inunso aku Roma. Akuti ngakhale mbiri ya chikhulupiriro chanu yamveka pena paliponse, kotero ndifuna kuti ndita ndikulalikireni inu. Kodi Paulo amene amafuna walalikirawo ndi akhristu sa akhristu? Koma adafuna kuti apite akataniso. Nde munthu lero adzinena kuti Khristu amalalikidwa kanga. Mwina Paulo amalakwa yeye ndi akhozere. Tikoza onena choncho. Paulo akwauza akhristu akolomori ndibwera ndizakulalikira nsoni. Koma akwauza ora ndo ndi akhristu kale. Nde wina lero akanene kuti munthu amalalikidwa kanga. Koma Paulo akuti ndinu akhristu koma ndibwera kudzakutani nsoni. Akhoza ndi ndani? Paulo ndi munthu wa lero. Munthu wa lero eti?
alipo anthu ena amene akhulupirira kuti munthu umalalikidwa kanga koma zimene zili zolakwika. Tikakamba zakulalikira tukamba zakukoza, munthu umankoza kamodzi, umamudzudzula kamodzi. Amene muli ndi ana anu mwadzudzulako kangati chaka chino? Simungatchule sona mbala mbiri nwere chifukwa nzadeile ndangirisi angadzudzulidwa kamodzi, angalalikidwa kamodzi. Indewo aja mafuna onena kuti ayi ulaliki umalalikira akunja koma mumpingo anthu umaphunzitsa. Munabvapo ena anena fundo imeneyo? Umalalikira wakunja koma wankati umanta. Tawerengani Mateyu chapter 4 verse 23. Mateyu chapter 4 verse 23. Mateyu chapter 4 verse 23. Yeah. Ndipo Yesu anaenda mGalileya monse, anali kuphunzitsa m'masunagoge mwawo, nalalikira uthenga wabwino wa ufumu. Akuti Yesu anali kuyenda mGalileya monse kuphunzitsa ndi kuta. Yesu amaphunzitsa nkutani? Ndikufunseni funso ili. Yesu ali pa dziko lapansi pano, mpingo nali utayamba usanayambe? Usanayambe. Koma Yesu amalalikira nkuta. Kodi Yesu amene amalalikira ndi akhristu sakhristu? Koma amalalikira nkwata. Nde wina lero adzikanena kuti umalalikira wakunja umaphunzitsa wankati. Pamene Yesu analalikira kuphunzitsa komanso mpingo osanata. Muona kuti munthu anena zolondola? Chabwino tiwonjezere zimene Paulo ananena pa buku la Machitidwe chapter chake cha 20 verse yake ya 20. Machitidwe chapter 20 verse 20. Machitidwe chapter 20 verse 20. verse yake ya 20 palembedwa motere kuti sindinakubisirani zinthu zopindulira osazilalikira kwa inu, ndikukuphunzitsani inu pabwalo ndi mnyumba. Paulo Machitidwe chapter 20 wayitanitsa azibusa kwa Efeso eri. Ndatayitanitsa kunena kuti sinakubisirani inu kanthu konse koma ndakulalikirani komanso ukuta nini? Ndakulalikirani komanso ukuta nini? Amene amauza Paulowa ndabusa mpingo wina, abusa amipingo amene Paulo anata. Ndakuti inu azibusa ndakulalikirani komanso ukuta nini? Nde Paulo zitheka bwanji kulalikira Khristu komanso kuphunzitsa Khristu? Zotheka. Koma ena timaona ngati amene amalalikidwa ngwakunja Khristu amata. Kulalika kuphunzitsa ndi zinthu zoti zimayenda limodzi, ukozogwiritsa ntchito wakunja komanso wacha. Tizindikire kuti magawo asanu chinayese chili ncholinga. Ngati cholinga cha ulaliki Mulungu anatipatsa kale, inu ndine tingochilandira. Koma alipo ena amene tufuna oyikapo maganizo athu pa zinthu zoti Mulungu anatitani kale, anatipatsa kale. Maitanidwe amabwera chifukwa chionera kuti mawu a Mulungu alalikidwe. Ulaliki ndi nthawi yonena kuti Mulungu atiyankhule ife. Pamene magawo ena aja ndi nthawi yoti ife tichite tipirikitse kwa Mulungu. Maitanidwe ndi zotsatira za ulaliki. Ngati ife tingafune kuchotsa maitanidwe pamene amakhala paja tsiku loyamba la Sabata, mudziwa chimene tingachite? Tingochotsa ulaliki. Chimabweretsa maitanidwe ndimesa ndi ulalikiwo. Ngati tikufuna maitanidwe achoke tingochotsa cha. Ndati tikhala m'magawo anga. Sinanga tikufuna zinthu zosasokoneza mmene tikuganizireni. Pamene pali ulaliki maitanidwe amakhala pomwepo. Osati ulaliki uku kena koma izi zikakhale uku fa zosokoneza.
ayi. Alipo abale ambiri amene alipo ndithu pakati pathu amene akuphunzitsa zinthu koma sizolondola. Chifukwa Baibulo latiwonetsa ndithu kuti sizolondola. Koma alipo ndithu. Tidziwe cholinga cha ulaliki. Tikadziwa cholinga cha ulaliki zidzatithandiza. Tikapanda kudziwa cholinga tidzapanga zinthu mosadziwa, zili zolakwika. Tizindikire kunena kuti kumene tikuchokera ku Magombe tili ndi ntchito yokathandizira kuti anthu akamvetsetse cholinga cha ulaliki. Munthu akamayimirira kumalalikira afuna kupulumutsa anthu. Pamakhala kutsekera kuti munthu anapulumuka koma akhoza kutayikanso ngati mawu a Mulungu sakhala mwa iye. Ndipake Mulungu anayika kuti gawo ili lidzikhalapo. Koma ngati sitifuna kuti china chimenenso ndimachiona chonena kuti amene anena kuti magawo alipo ena amanena kuti magawo alipo 6 chifukwa cha Maitanidwe. Mukati mukaonetsetse tsopano zimene zachitika ndi izi. Amatoyimba nyimbo, kuva ulaliki, gonero, chopereka, kutseka mapemphero. Akatseka ndamati ndi nthawi ya Maitanidwe. Ndikafika nthawi ya Maitanidwe ija amakatenganso nyimbo imene anatseka kale uku akuyibweretsanso apa eri. Ndakayibweretsanso apa kenako amayikanso pempheronso eri. Ndefunso nkumati amene apanga magawo 6 kapena 7 ndi uli. Amene akuyika Maitanidwe pamene anali ndi amene wachotsa kuwapititsa uko. Wapanga 7 ndi uli. Wachotsa wapititsa uko. Koma ungati mwina sitiudziwa kuti ife amene apanga 7 kapena 6 eri. Mawu a Mulungu akalalikidwa cholinga chake nkusintha anthu. Anthu akasintha Mulungu ndi zimene akufuna. Ngati tiona kuti Maitanidwe akumasokoneza chipembedzo cha nzeru chimene tingachite ndi kungochotsapo chanicho ulaliki kapena Maitanidwe sakhalapo ifoti anthu akonzekera mgonero. Ena khawira akonzekera mgonero bwezi lero tikapanga Maitanidwe bwezi anthu aja tipita napo mukanyemere. Koma siturere fa yake tija sizogwirizana. Alipo ndithu abale athu amene akuphunzitsa zimenezi. Atipeza ndithu m'mipingo mwathu. Koma tikazindikira ndi bwino kuwapeweratu patali kuposa kuti asokoneze mpingo wa Mulungu. Tikazindikira tiyeni tapewerendu patali. Zilitani amanena kuti kupewa kuposa kuchiza. Munamva bwere? Alipo ndithu amene akhulupirira malalikira wakunja wangatuma mphunzitsa. Amene akhulupirira zinthu zonse mphana ndi mawu a Mulungu. Koma tiyeni tathandizeni abwereremo molondola. Ili ndi phunziro limene ndinakonza kuti lithandizaneko lokhudza Maitanidwe. Tizindikire kuti Maitanidwe sabwera pawokha, abwere chifukwa cha mawu a Mulungu. Koma ndidziwa kuti tikozokhala ndi mafunso ambiri. Tinalero tilembe pachete. Tiyesetsa kuti lero mafunso onse amene tingakhale nawo tithandizane tiyankhane. Mulungu akudalitseni inu nonse amene mwamverera mawu amenewa. Komabe nkuthekanso kuti pakati pathu alipo anthu amene aona kuti ndi nthawi yabwinonso kuti asinthe kachitidwe kawo ka zinthu eti. Nthawi yake ndi imeneyi. Ena afuna kubatizika, ena afuna kuonjezereka mu mpingo. Nthawi yake ndi imeneyi. Tiyitana wa nyimbo amene atitsogolere nyimbo ya Maitanidwe, abale ayima uku, alongo ayima uku. Tikatero tidzatha kukuthandizani malinga na thandizo limene mungakonze. Mulungu akudalitseni nonse chifukwa chakumvetsera kwanu. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako
ndiye wakuona